Kæru Íslendingar, mér langar til að bjóða ykkur á tónleika í Hörpunni í ágúst. Mér langar að fagna þess að við erum komin út úr allavega fyrstasti í kórónufaraldursins og halda upp á hversu mörgum íslenskum tónlistamönnum ég hef unnið með í gegnum tíðina. Ég tók næstum allar plöturnar mínar með hljóðfæraleikurum héðan frá. Homogenic með íslenskum strengjaöktet, með dúllu með skólakantorum, íslenskum blönduðum kór, voltu með brassstelpum sem ég fann allt land og þær síðan formuðu vonderbrass, biofíliu með langhorskirkju, kvennakór, Gradiole Nobili, Vulnukúru með 15 manna strengjasveit, Utopíu með 12 flautuleikurum sem síðan stofnuðu flautuseptetinn Viibra, Kornukópíu með Hamrahlið Choir, stjórnuðum á Þorgerður Ingólfsdóttir og svo spiluðu við öll sömun á tónleikum þvers og kruss í kringum nöttin. Samtals er þetta yfir 100 manns. Mér langar að halda helgartónleika í Hörpu í ágúst. Þeir verða unplugged eða ánslagverks og elektróníkar með Symfóníuhljómsveit Íslands og fleiri gestum. Mitt innlegg til feminisma verður að monta mig yfir því að langflestar útsendingarnar eru eftir mig. Þetta er því miður eitthvað sem er oft horft fram hjá konum og fyrirgefið að tróða þessu inn, eða ekki. Tónleikarnir verða klukkan 5 helgar, 4 helgar í röð og fólki boði upp á veitingar eftir tónleikana til styrktar kvennaathvarfsins. Við munum einnig vera með slóð þar sem fólk getur styrkt kvennaathvarfið. Mig langar til að fagna því sem við höfum hér á Íslandi án umgerðar. Þakka öllu þessu ótrúlega tónlistafólki og tónlistarhöll sem við eigum. Vírusin hefur kennt okkur öllum að við höfum nóg og að við verðum að hjálpa til þar sem við getum. Og Black Lives Matter hefur mynd okkur harkalega á að líti einbarm hvað var það rasisma og virðingu, skilning og meiri aðstoð við flóttamenn sem koma hingað. Ég hlakka til að sjá okkur. Mikil ást. Björk.